Bangkit tiang pelungguh same niki kesolah, kegagah, keenges sewaktu leq dunia, nanti akan dibangkitkan oleh Allah araq dengan saq tebangkitan daraq ime, ndeq araq nah. Bau setiap bayangan ibu bapak berembe ruen. Siapa itu? Adalah basen ulama jelasan, ie ruen tie dengan-dengan saq girang ndeq bedemenan kance tetangge. Dengan-dengan saq ndeq bekewaqan kance keluar. Tetu to naraq. Mule berandang lawang, Ibu. Bale saniki to andang lawang, bale hanike te andang lawang. Laguq lantaran ndeq bedemen, mun tutup lawang niki mun pindah ojok tujulu dah. Sintan ndeq bedemen. Itulah bagian dengan lemaq saq tebangkitan siq Allah, ndeq naraq ime, ndeq naraq nae. Mu beguliq begelompoq. Saq lalo tegiring ojok padang mahsyar. Mun napi basen malaikat Zabaniyah, "Oh, ndini ie ruen penduduk surge ni. Ndin araq penduduk surge meni ruen, solah-solah murun jamaah saq araq tuleq Darun Najah. Ie ruen penduduk surge. Ndin araq saq ndaraq ime, ndaraq nae. Berarti ni penduduk nerake." Tegeret siq malaikat Zabaniyah ke nerake. Masalah ngaji senu ndeq masalah taom atau ndeq taom, basen. Ndeq masalah bisa atau tidak bisa, Ibu. Nggih. Ndeq mape demen lumbar ngaji, wah, ndeq ke lalo ngaji, aneh ndeq taraq dait ketimaq. Ndeq masalah no, basen ulama. Nggih. Ndeq masalah taom atau ndeq taom. Ndeq masalah mauq atau ndeq mauq. Ndeq masalah demen atau ndeq demen. Ndeq masalah suka atau tidak suka terhadap Haji Maskana. Tetapi tentang kehadiran pelungguh di majelis itulah dinilai ibadah oleh Allah Subhanahu. PR Lombok Center hadir untuk umat, mari bersama syiarkan agama Allah, agar hidup semakin berkah. Dengan semangat kita teruskan perjuangan Rasulullah, agar kelak mendapatkan syafaatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard, uiddat lil muttaqin." Sadaqallahul azim, amma ba'd. Yang dewek tiang muliakan, hormati, takzimi Ananda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Nizam Zuhri, teriring doa kepada beliau, mudah-mudahan tetap dalam keadaan sehat wal afiah, dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan beliau istiqomah lintang saq bimbing tiang pelungguh sami, rumbuq ruen ilmu tiang pelungguh sami. Semudah-mudahan dengan itu Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keridhaannya kepada kita semua. Amin. Allahumma amin. Para agama, tokoh masyarakat, nini, sanak bije, bapak ibu, ampure, ndeq tao sebut satu persatu, dait ndeq kenal aran mendah tiang. Kecuali Bapak Haji Ishak. Mudah-mudahan kita semua dalam lindungan maghfirah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa sampai dengan jelo niki tindin terase tiang pelungguh sudah berada pada hari kedua daripada bulan Sya'ban. Tanggal 2, tanggal 2 bulan Sya'ban. Baruq sampun tecerita, baruq sampun tebaos siq Al-Mukarram Nanda Tuan Guru, kejadian-kejadian, peristiwa-peristiwa saq araq leq bulan Sya'ban. Saq pasti, Bapak Ibu, bulan niki adalah tiang pelungguh tetingkatan. Wiq bulan Rajab 70, mangkin menjadi 700. Subhanallah. Sekali hadir mangkin Ibu, ndeq bina maraq 700 kali hadir leq majelis pengajian di bulan yang lain. Subhanallah. Lemaq bulan Ramadan, nggih, saq sekali tebalas isiq 1000. Sekali hadir lemaq bulan puasa, semaka hadir 1000 kali leq majelis-majelis bulan yang lain. Masya Allah, Bapak Ibu. Maka alhamdulillah tiang pelungguh sami ndeq putus-putus syukur bahwa doa tiang pelungguh sami diijabah oleh Allah Subhanahu. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa ballighna Ramadana wa ballighna Rama. Nah, nggih, napi-napi sim sambung bau, Ibu. Nggih. Alhamdulillah, wat saq tekabulan sekeq wah doa tu. Entat saq nunas, ya Allah, nggih, Allahumma barik lana fi Rajab. Nggih, ican keberkahan di bulan Rajab. Ternyata wah liwat bulan Rajab. Wa Sa'bana, makin bulan Sya'ban, insyaallah ya temalik dait bulan Sya'ban. Mudah-mudahan ada saq dait bae bulan Ramadan. Insyaallah Bapak Ibu sebang-sebang teja ya dait duan bulan Ramadan niki. Nggih, ndeq man ya. Nggih, ndeq man ya bilin bulan Ramadan. Amin. Allahumma amin. Selawat berserta salam kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga dan sahabatnya, sekaligus tiang pelungguh sami berharap nunas, mudah-mudahan di akhirat nanti baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan syafaatnya kepada kita semua. Amin. Allahumma amin. Bapak Ibu, kira-kira melet atau kayun meq tican atau tebeng syafaat siq Rasulullah? Melet ni, Bu? Oh, selapuq temelet, nggih. Selapuq temelet, Ibu. Selapuq tenunas, ada saq tican syafaat. Laguq napi pengandike Rasulullah, "Inna anjakum yaumal qiyamah min ahwaliha wa mawatiniha aktsarukum alayya salatan." Lamun mele pada selamet lemaq leq jelo kiamat, pesen pengandikan Rasulullah. Piran taun leq kiamat, Ibu, pasti teq daiten. Wah, ya karu mati jaga tuan. Ini ke dait kiamat, dah katuh mati masih ya dait kiamat. Karena tiang pelungguh walaupun mati berapa ratus tahun, pasti meq dait sarang kiamat. Kapan niki, wallahu a'lam. Kita tidak tahu, Bapak Ibu. Laguq saq pasti kiamat niki selapuq teq dait, walaupun tuah meninggal dunia. Karena tiang pelungguh niki, walaupun suah mati, nanti akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tebangkitan, Ibu, dah hampir ratus tahun meninggal dunia. Dah kau jari tulang belulang, wah habis hancur, ndeq naraq masih. Tapi begitulah kuasanya Allah. Maka Allah akan mengumpulkan kembali tulang belulang, isi apa-apa akan menjadi manusia kembali maraq ruwet sama. Makin mudah-mudahan saq tulak maraq ruwet saniki, Ibu. Nggih. Sehingga kenapa, Bapak Ibu, bahasan ulama, nggih, leq sopoq kitab, bahwa kebangkitan manusia senu lemaq berbeda-beda isin. Nggih. Berbeda-beda. Tergantung ngeleq berembe ruang kehidupan temakin. Nggih. Araq saq dengan tebangkitan lemaq leq kubur. Nggih, waktu saq tebangkitan siq Allah, yat lalo pertanggungjawaban ruan pegawean saq leq bawon dunia, tebangkitan ketimunan. Ndeq naraq iman, ndeq naraq naen. Subhanallah. Mauq berembe ruan kira-kira, Ibu? Bangkit tiang pelungguh saq meniki kesolah, kegagah, keenges sewaktu leq dunia, nanti akan dibangkitkan oleh Allah. Araq dengan saq tebangkitan ndaraq iman, ndeq araq na. Bau setiap bayangan, Ibu Bapak, berembe ruan. Siapa itu? Adalah bahasan ulama jelasan, Ie ruen tie dengan-dengan saq girang ndeq bedemenan kance tetangge. Dengan-dengan saq ndeq bekewaqan kance ndaraq te jaq ibu. Tuh, taoqn. Ani, sugurah. Oh. Tetangge. Nggih. Tetu to naraq leq. Mule berandang lawang, Ibu. Balih saniki, to andang lawang, balih anike, te andang lawang. Laguq lantaran ndeq bedemen, mun tutup lawang niki, mun pindah ojok tujulu dah. Sintan ndeq bedemen. Itulah bagian dengan lemaq saq tebangkitan siq Allah, ndeq naraq ime, ndeq naraq nae. Mu beguliq begelumpuq. Saq lalo tegiring ojok padang mahsyar. Mun napi basen malaikat Zabaniyah, "Oh, ndini ie ruen penduduk surge ni. Ndeq naraq penduduk surge meni ruen, solah-solah murun jamaah syarat tuleq Darun Najah. Ie ruen penduduk surge. Ndeq naraq saq ndaraq ime, ndaraq nae. Berarti ni penduduk nerake." Tegeret siq malaikat Zabaniyah ke nerake. Subhanallah. Na'udzubillah. Summa na'udzubillah. Bapak Ibu dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, nggih, alhamdulillah, ye gawet saling nasihat, Ibu. Tiang jan ndeq ke mengaji, Ibu. Sehingga tiang ndeq tuan guru dah. Nggih, laguq pade saling nasihat, Ibu. Nggih, sang lupaq, tiang sai inget, laun tiang lupaq, tiang teperinget. Nah, nggih. Oleh karena itu, Bapak Ibu dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah, nggih, beberapa ibrah pelajaran yang diambil dari peristiwa Isra dan Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampun Isra Mi'raj niki, Ibu? Pira? Dari peristiwa Isra dan Mi'raj, walaupun saq baruq sampun disinggung di tuat Isra Mi'raj. Nggih, ada beberapa peristiwa. Kembeq Nabi tiang pelungguh dari sekian banyak nabi dan rasul. Nggih, pire kelueq nabi dan rasul. Nggih, enggaq-enggaq temanikan Isra dan Mi'raj Nabi tiang pelungguh Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Secara garis besar telu saq teraos niki. Saq pertame kembeq Nabi tiang pelungguh Isra dan Mi'rajkan. Saq pertame lalo terimaq perintah saran sembahyang. Saq kedue, ndin kayun, ndin suke sekele Allah Subhanahu wa Ta'ala saq cingakin ruang kekasih Nabi tiang pelungguh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq sedih karena pada tahun itu adalah baginda Rasulullah tahun sedih. Kembeq ente kene tahun sedih? Saq pertame tebilin siq sebiniq saran Khadijah, saq kedue tebilin ninggal isiq paman saran Abdul Muttalib. Sehingga sedih Rasulullah. Nggih. Sehingga Allah ndin kayun seremin cingakin ruan kekasih. Nggih, saq mun tunah kangen siq Allah saq bersedih, maka dihiburlah baginda Rasul dengan diperintah untuk menerima perintah solat, naik kepada bertemu, bermuajahah langsung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ketelu, kenapa baginda Rasul adalah uwah begejuh saran gumi dait langit. Telu wah juluq bet bahas niki, Ibu. Kembeq sembahyang? Lamun puase, lamun haji, lamun merariq, lamun zakat, lamun saq lain-lain, nggih, ndin uwah temanikan Rasulullah langsung kepada Allah, cukup melalui malaikat Jibrail. Perintah puase, nggih, bahwa diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas umat-umat sebelum kamu, cukup dengan malaikat Jibrail. Nggih. Perintah haji cukup malaikat Jibrail. Jauq ayat atau perintah bagi orang-orang yang mampu untuk melaksanakan haji. Semuanya juaq tentang merariq, tentang silaturahmi, tentang zakat, tentang dan seterusnya. Itu melalui malaikat Jibrail. Tapi khusus mengenai solat, Bapak Ibu, ndin tepengasaq malaikat Jibrail. Kenapa? Saking beratnya saq aran sembahyang. Laguq lueq makin entengan saq aran sembahyang. Yang begitu beratnya, Bapak Ibu. Kunci dari semua ibadah tiang pelungguh niki adalah solat. Lamun sembahyang solah, Ibu, insyaallah. Pegawean saq lain, saq lain, puase, haji, umrah dan lain sebagainya, insyaallah ian milu solah. Laguq lamun wah sembahyang sede, insyaallah. Ndin bine maraq lolo beleq, Ibu. Lamun nah lolo beleq sede lentu lantung buaq-buaq, potek-potek, kembang-kembang nebih sede. Itulah ibaratnya tentang ibadah solat. Ia pun paling beleq pahala dengan ibadah adalah sembahyang. Paling beleq dosa dengan saq tinggalan ibadah adalah sembahyang. Begitu beratnya yang namanya solat. Nah, laguq lueq dengan entengan solat, Bapak Ibu. Nggih, ia pun bebase, bemanik bersabda Rasulullah bahwa umat kelak en dateng satu masa, nggih, yen kembe bahwa umat kaku senu cinta terhadap lima perkara, kemudian lupa terhadap lima perkara. Napi pengandikan Rasulullah? Nggih, "Sayati zamanun ala ummati yuhibbuna khamsa." Nggih. "Wa yansauna khamsa." Ia cinta ojok lima perkara, laguq lupaq ojok lima perkara. Ia basen Rasulullah. Ternyata wah leq mangkin wan saq ia, Ibu. Napi, Bapak Ibu? Nggih. Yuhibbunad dunya, cinta ne leq dunia. Laguq lupaq ojok akhir. Lamun meaq boyen, Ibu. Mohon maaf, kebetulan julun malem tiang tulak dari Jawa saq jauq jamaah lalo ziarah Wali Songo. Nggih, kance 37. Maka mule Rebo saq juluan taoq jadwal tiang laguq roleng kance Ustaz Wildan karena tiang masih di Jawa. Mun ie oneq tiang bejorak-jorak, Ibu, to bis seongok ruen kehidupan dengan leq kote-kote beleq. Wah, ande-ande ne araq teras nerake nu ye ndaraq langan ite nike. Ndaraq langan ite isiq ruen batur. Isiq ruen pegawean dengan, Ibu. Laguq ndeq tie bandingan. Nggih, ndeq nie bau jari pelajaran. Lueq dengan saq mangkin cinte ojok dunie, laguq lupaq bahwa kehidupan yang abadi adalah di akhirat. Mbe ruen contoh, Bapak? Nggih, coba silaq. Lamun ngaji em ceritaqan. Insya Allah, pengajian Rebo yang akan datang akan disampaikan oleh qori internasional. Ya, oneq becerite niki-niki. Nggih. Ndeq naraq dengan saq terjot laloq, Ibu. Laguq cobaan siaran bahwa lemaq aru dalam rangka acara ini Dewi akan menghibur kita. Bah, ndeq haram, ndeq dateng tururung terus padet dah. Niki ruen, Ibu. Salah satu contoh kita ini cinta terhadap dunia. Padahal saran ngaji niki, Bapak Ibu, ie aran pokok. Dait wajib tiang pelungguh saran ngaji, maraq atur saq baruq. Nggih. Kesempurnaan ibadah niki harus tebedoe saq pertame ilmu, Ibu. Lamun ndaraq ilmu maraq saq baruq. Bismillahirrahmanirrahim. Buaq bunut, buaq kahwe. Araq saq terjadi, Ibu. Araq endah, ya. Subhanallah, tu Madinah, Ibu. Ndeq tekarang ini. Leq julun tiang tu Madinah. Tesiaran tadi solat jenazah. Nggih. Mut mulai solat jenazah. Imam, Allahu Akbar. Pas leq julun tiang, milu Allahu Akbar. Demen takbir saq kedue imam, Allahu Akbar, tutup Fatihah, kan? Mun napi gaweq saq julu niki? Rukuq poroq nde. Rukuq. Niki ruen dengan ndeq bedoe, ie pun bebase Rasulullah, bersabda Rasulullah, lamun dengan ndaraq ilmun mardudatun la tuqbalu. Ditolak ibadah itu kalau orang tidak berilmu. Ambil contoh, maraq baruq contoh ni, Bu. Nggih. Ndeqn taon entan neq sembahyang, ndeqn taon uni neq mandi maraq malik sopoq. Nggih, tiang hadir ngawinang. Jauq ketuan neq julu penganten tie. Taon jauq ni neq mandi junub. Oneq kene. Oh, nggih taoq seno putuah noni. Ape oneq coba aneh? Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi. Oneq. Subhanallah. Niki ndeq araq, maka saq pertame, basen ulama, harus sembah dowe. Ya, buat ngaji, Bu. Ngaji. Saq aran kebeleq padilah dengan ngaji tejelasan siq ulama. Nggih. Napi basen ulama? Nggih. لأن تغدوا فتعلم بابا من كتاب الله تعالى خير لك من أن تصلي مائة ركعة. Amin. Isiq aran kehebatan saq aran dengan ngaji, Ibu. Nggih. Basen ulama endah mbe taoq tiang tulis niki, tiang kutip seorang ulama. Masalah ngaji senu ndeq masalah taom atau ndeq taom, basen. Ndeq masalah bisa atau tidak bisa, Ibu. Nggih. Ndeq mapa demen lumbar ngaji, wah, ndeq ke lalo ngaji, aneh ndeq taraq dait ketimaq. Ndeq masalah no, basen ulama. Nggih. Ndeq masalah taom atau ndeq taom. Ndeq masalah mauq atau ndeq mauq. Ndeq masalah demen atau ndeq demen. Ndeq masalah suka atau tidak suka terhadap Haji Maskana. Tetapi tentang kehadiran pelungguh di majelis itulah dinilai ibadah oleh Allah Subhanahu. Iye siq hebat dengan lalo ngaji, Ibu. Dendeq wah tao, Ibu. Dakam teketuan bareh ape unin tuan senu. Angkaq iye no ape jage unin base macam. Dendeq wah, dendeq tao. Laguq hadir. Kehadiran itu sudah dinilai ibadah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulama pas, menaraq tuan guru tentangan, tunas. Nggih. Jelas ulama tentang kehadiran kita, Ibu. Sehingga baginda Rasul mengatakan hadir leq majelis ilmu senu saq seberaq. Nggih. Atau membahas, mendengah maraq base niki kita. Nggih. لأن تغدوا فتعلم بابا من كتاب الله تعالى. Tokol saq seberaq membahas satu bab saja dari kitab Allah. Nggih. Wah, baruq pire bab tecerita siq tuan guru ta. Nggih. خير لك, solahan, Ibu. Nggih, solahan tam tecerita satu bab isiq tuan guru daripada pelungguh makan sembahyang 100 rakaat. Aneh. Kenjaq sembahyang sunat 100 rakaat, Ibu. Tiang beleq kenjaq. Nggih, tarawih doang tu nu tepilih-pilih imam. Ape araq 23 rakaat? Mengko kalim 100 rakaat. Dendeq wah sembahyang sunat 100 rakaat, Ibu, laguq hadir leq majelis pengaji. No. Subhanallah. Siq kemuliean darane ngaji. Karena kenapa? Karena kewajiban untuk menuntut ilmu itu selapuq tiang pelungguh wajib. Ndeq bau jari siq Tuan Guru Nizam. Wah, Tuan Guru Nizam, wah, kepenter. Wah, kelueq ilmu, kelueq kitab, karing ndeq bace. Kembe ite ngaji. Ndeq bau. Karena kenapa? Karena pelinggih tiang sami wajib punya ilmu di dalam ibadah. Berembe tame sembahyang, Ibu, lamun ndaraq ilmu tentang sembahyang? Berembe tame mandi junub, lamun ndaraq ilmu tentang mandi junub? Berembe tame puase, lamun ndaraq ilmu tentang puase? Berembe tame lalo haji, lamun ndaraq ilmu tentang haji? Berembe tame lalo umrah, lamun ndaraq ilmu tentang... Ya ampun, wajib saran dengan bedoe ilmu. Saq pertame basen ulama. Nggih. Lamun ndaraq ilmu, jaq maraq baruq Ibu nurut, nurut, nurut ta. Nggih. Muq napi unin? Nggih, saq kejadian dengan rukuq niki ta. Kembeq merukuq ndeq entan dengan sembahyang jenazah unin teketuan. Ie entan sembahyangan dengan lamun kurang pacu, no ninte. Nggih. Ndeq naraq lalo alasan. Berarti dengan senu ndaraq ilmu. Saq kedue, kesempurnaan ibadah, Bapak Ibu. Bareh lanjutan Isra Mi'raj saq baruq tu. Saq kedue adalah harus naraq an-niyatu, yaitu niat. Berniat baruq lumbar ngaji, Bu. Napi niat? Napi niat, Ibu? Oh, nggih. Mudah-mudahan saq teredaq isiq Deside Allah. Nggih, reda wah. Nggih, dendeq empas ya kan. Lalo ngaji adeq saq lueq ilmu ke. Belum tentu lueq ilmu dah. Nggih. Lumbar ek lalu ngaji, mudah-mudahan ie langan neq teredaq isiq Deside Allah. Lamun wah rede Deside Allah Taala, ibu, bapak, dakaq naraq seujung kuku ibadah tiang pelungguh, laguq teredaq ni siq Allah. Silaq bae sampun badeq tebukaq kisah seorang pelacur. Wikan maran pelacur, ibu? Nggih, saq lalu jual-jual diri niki aran pelacur. Itu bisa masuk surga gara-gara hanya menolong seekor ane baso. Baso nganu najis, dakaq menu bisa masuk surga. Karena kenapa? Karena teredaq ni siq Deside Allah. Moga ye kaling saq tiang pelungguh. Oleh karena itu, pasang niat, Bapak Ibu. Nggih, ek lalu ngaji, mudah-mudahan saq teredaq isiq Deside Allah. Lamun wah rede Deside Allah Taala, ilmu yaq mauq. Nggih, lamun te berbicara pahala, pahala yaq mauq. Nggih, lamun wah rede Deside Allah. Oleh karena itu, yang perlu pelungguh menalah an-niyatu, niat. Di dalam pelungguh beribadah apapun, yang sembahyang, lamun ndaraq niat, menapi unin sembahyang. Nggih, saq kecil pun maraq mandiq, lamun ndaraq niat, napi yo kene mandiq. Mandiq bersih awak doang, ndeq lalu najis. Nggih. Oleh karena itu, Bapak Ibu, saq diperlukan saq kedue kesempurnaan ibadah basen ulama adalah tiang pelungguh pasang saq aran niat. Tiang puase, Ibu, harus berniat. Rukun daripada ibadah itu adalah niat. Yang sembahyang berniat, yang haji berniat, umrah berniat, bahkan yang melepas sedekah pun masih ada berniat. Tadi saq ndeq berawang-awang, ndaraq tipen jari sedekah. Berniat, sedekahan bapak, sedekahan semame, sedekahan sai jage, ya, atau sedekahan diriq, mudah-mudahan saq teberkahan rezeki isiq Deside Allah. No, maraq Bapak Haji Ishak. Nggih, telang kacamata Bapak Tuan Haji Ishak, oh, niki kene. Oh, cocok ni basen. Coba-coba ke mau, cocok, Bapak Tuan. Pire jaq haji ni, oh, niki ndeq ketuanan haji. Lamun cocok jaq kawin bae basen. Alhamdulillah, jazakumullah khairal jaza. Mudah-mudahan tebalas isiq saq lebih solah Bapak Haji Ishak. Alhamdulillah. Nah, niki Bapak Ibu, saq kedue adalah padit berniat. Saq ketelu adalah as-sabru basen ulama. Di dalam ibadah niki pelungguh dituntut harus sabar. Makin lumbar ngaji, Bapak Ibu, sabar, Ibu. Adeq jangke jam 5 ngaji, sabar bae tiang. Melinggih bae tiang. Engkah bae base kene wah laeq tebukaq tie siq tuan guru. Sai jage base tiang. Meneng bae melinggih. Ye entat sabar ngaji, karena ngaji niki bagian dari ibadah. Pelungguh harus sabar, Ibu, dah. Ngoneqan te ngaji sabar, ngoneqan te ngantih sabar, panas sabar, haus sabar. Nggih, harus sabar. Nggih, dendeq te niki, subhanallah. Nggih, demen beloan ayat imam ngerumun. Nggih. Ya, uwah terjadi, Ibu, uwah tiang becerite, wi, to, cerite. Nggih, subuh kan araq due rekaat, Ibu. Nggih, pire laloq? Nggih, due rekaat. Nggih. Mu araq jelasan tendah sai-sai bace surat Kahfi, isi 10 ayat awal. Nggih. Maka yang tepelihara jelo senu siq Deside Allah Subhanahu wa Taala dari perbuatan dosa. Nggih. Mun ndeq kawih awal to juz terakhir, sumum terakhir ento baiten. Nggih, napi unin? "Afahasibal ladzina kafaru ayyattakhidzu ibadi min duni auliya." Unin ya. Sampai tutuq sesumum. Nggih. Aran jarak due rekaat, Ibu. Nggih. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Langsung telitu teprotes. Napi unin ni, Bu? Tuan, unin, tiang. Lemaq jaq konteqan isiq berayat isiq. Oh, nggih, unin kene. Nggih. Memang araq anjuran tesurut konteq-konteq. Laguq sepale laloq, sesubuh laloq jaq, Ibu. Gerah te lalo ngome lowo ngaru laloq andin tiang. Mudakaq sebeloan kembeq tiang. Nggih. Oh, nggih. Nggih. Lemaq muri malik. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Malik kelitu merotes. Napi unin, tuan tiang ndaraq lalo angen muni. Ya aran dengan ndeq sabar, Ibu. Kontok lalo merotes, belo lalo, muq saq berembe demen kene ke Ibu. Tunas. Ah, nih, menang doang. Belo lalo merotes, kontek lalo masih, muq saq berembe demen, Ibu. Oh, saq semai bae. Oh, saq semai, Mak. Alhamdulillah, Ibu. Nggih. Nah, niki ruan Bapak Ibu, jari temanikat sabar, Ibu, di dalam ibadah. Tiang pelungguh sabar. Saq keempat, basen ulama, lamun ibadah adalah ikhlas, Ibu. Nggih. Harus deh ikhlas. Nggih. Saq aran sabar, ikhlas niki, Bapak Ibu, anu muraq tejaq sebut. Laguq anu sekat. Nggih, maraq sabar, Ibu. Sabar, onen tes paru taot besuruq sabar doang. Gaq tiang kekereng teprotes, bijem tebalik. Nggih, araq terune bedoe. Separo. Ka. Beleq onen te anu sili. Nggih. Mun api onin nonton. Lah, bapak onin. Nie jamun suruq doang dengan sabar. Nie jamun tao sabar onin. Ya Allah, kalah tejari nisi. Nah, niki Bapak Ibu, saq keempat, lamun tiang pelungguh ibadah niki harus ikhlas, Ibu. Ikhlas, silaq bae. Usalli fardal asri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala, karena Allah. Iya, wah ikhlas niki. Tiang pelungguh ibadah karena Allah. Ikhlas tiang pelungguh. Semenuan juaq masih tiang pelungguh mengaji, ikhlas. Tiang pelungguh bersedekah, ikhlas. Tiang pelungguh berzikir, ikhlas. Tiang pelungguh berdoa, ikhlas. Tiang pelungguh dan seterusnya. Harus tiang pelungguh ikhlas. Lamun wah araq saq empat niki basen ulama, insya Allah ibadah tiang pelungguh makin diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Apalagi melumbar Mekah, Ibu, umrah atau haji. Masya Allah. Nggih. Iya, wah tao teuji kesabaran dan keikhlasan. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musila, mudah-mudahan saq empat-empat niki adin saq tao jauq di dalam tiang pelungguh beribadah. Adin saq sempurna ibadah sesuai dengan petunjuk para ulama. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang lanjut tentang Isra dan Mi'rajnya Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baruq saq pertame adalah untuk terima perintah saq aran sembahyang. Muq riwayat tentang care entan saq aran terima sembahyang niki belo, Bapak Ibu. Laguq ndeq tebau sampean nggih tentang itu. Laguq saq kedue adalah Baginda Rasulullah dihibur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena ditinggal oleh sebiniq saq aran Khadijah. Kenapa sedih? Nggih, Baginda Rasul. Sehingga ie aran jari semangat. Ie aran bengen, napi istilah, Bapak? Motivasi. Ya. Ie beng motivasi Baginda Rasulullah untuk memperjuangkan yang namanya agama Islam. Nggih. Karena Khadijah niki, Bapak Ibu, terkenal ie paling sugih di kota Mekah pada masa itu, teh. Paling sugih, mben hartawan, mben dermawan, mben bangsawan, mben rupawan. Tuduhan taoq ni leq Khadijah. Nggih. Laguq ndeqn wah itung saq aran due bande siq Khadijah. Isin bele saq aran selakian membela agama Allah. Laguq lamun Khadijah satu lelung jaq, Ibu. Ndeqn mele doang dia. Kepeng kaku ya kepeng kaku ni. Nggih, ndeqn mele ya tolong semame. Lamun Khadijah Rasulullah jabis, nggih, due bande ni sin tolong Rasulullah membela agama Allah. Mo ie ninggal, Bapak Ibu. Mo napi unin dengan-dengan kafir musuh Rasulullah. Ane, kojoh tebelin nani siq Khadijah. Mo sai bae tolong nani. Khadijah wah mati, wah due bande wah bih. Nggih, ndaraq dengan ya tu, ya tolong. Tapi semangat Rasulullah untuk memperjuangkan yang namanya agama Islam ndeq uah redup, Bapak Ibu. Nggih, coba silaq sasampun lumbar Mekah, taek leq Jabal Sur, Bapak Ibu. Nggih. Taek leq Jabal Sur. Nggih. Seteging-teging aiq mate leq meneme, insya Allah nangis dateng tu, Bapak Ibu. Kembeq tiang? Nggih, demet dateng tengaq-tengaq gunung aran Jabal Sur niki. Muk tiang bebalik andang kote Mekah, mun napi oneq mikir, Ibu? Gaye Rasulullah. Mbin dalam keadaan takut tepaleq siq musuh. Mbin dalam keadaan darurat. Nggih, muq ie aran lain pelai nyeboh atas gunung, Bapak Ibu. Laguq, ya Allah, lamun ndeq mule wah tejap siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq mungkin ndeq menuntanen batu niki, Bu. Nggih. Silaq bese sampun lumbar jok Mekah tiang. Siq peleq batu niki muq pesolah entan, maraq payung, Ibu. Muq to dalem jaq semaiq dengan jaq telu tiang. Subhanallah. Nggih. Muq ande ne tedoken bae siq dengan-dengan saq paleq Rasulullah niki yang penggitan, Bapak Ibu. Tapi karena sudah ditutup hatinya, mata hatinya oleh Allah, maka ndeq ndoan penggitan Rasulullah to dalem tiang. Muq tiang pelungguh mi, Bu, ndeq tuah perang membela agama niki tiang, dakaq menu kelueq akal tiang. Tiang no saq menu jaq pelungguh jaq ndeq tiang. Subhanallah. Iya, nek kene Bapak Haji Ishak baruq. Nggih. Pire wah, ie saru nani kace kene Bapak Haji Ishak. Oh, melen taek lah tie abah isin. Mun tepetaek jari satak, Ibu. Iya, wah sara nomor tu ni. Laguq dakaq tah toaq dakaq menu masih doa lueq akal tendih tuan ni. Wah mule menu pade muare ite base ente. Subhanallah. Nah niki Bapak Ibu dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Nggih ruen tan aran bela nisi baginda Rasul saq aran agama Islam. Tebelin siq sebiniq saq aran Khadijah. Ndaraq kengoneq ndeqman. Selah kesedihan saq tebelin siq Khadijah, tebelin malik siq mamiq sai saq aran Abdul Muttalib. Saq tetakut telu manaq isiq para kafir Quraisy. Demen ninggal paman, nani jaq pelot Muhammad, ndaraq yaq bela. Nani jaq tutuqen. Nggih, berapa kali Nabi tiang pelungguh diancam, Bapak Ibu. Nggih, isiq para kafir Quraisy, adin saq engkahan bae sebaran agama Islam. Subhanallah. Laguq ndak pernah gentar yang namanya baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam kesedihan itu, maka Allah Subhanahu wa Taala menghibur baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan diutus malaikat Jibril untuk mengajak pesilaq baginda Rasul untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa Taala. Saq ketelu adalah Nabi tiang pelungguh, Bapak Ibu, dinaikkan ke langit. Wah begejuh. Nggih. Saq aran langit saq dait dunia. Napi mun pegejuh? Paran diriq solahan langit, Ibu. Nggih. "Ana khairum minka." Aku solahan di kamu ni langit kene dunia. Oh, kembeq paran diriq solahan ni dunia? Oh, aku taoq bulan. Aku taoq jelo. Nggih, aku taoq arsy, aku taoq dan seterusnya. Napi unin bejawab terus dunia, "Ana khairum minka." Aku solahan di kamu. Kembeq paran diriq solahan? Oh, aku taoq gunung, aku taoq laut, aku taoq gawah, aku taoq, dan seterusnya. Ndeqn mele kalah masih saq aran langit. "Ana khairum minka." Aku solahan di kamu. Begejuh saq aran langit saq dait bumi. Oh, aku solahan uni dunia. Aku taoq naraq saq aran Masjidil Haram. Aku taoq naraq saq taoq tawaf dengan muslim sedunia adalah Ka'bah. Aku doang taoq nunin dunia. "Ana khairum minka." Aku solahan nunin malik lah langit. Napi ibrah pelajaran, Bapak Ibu, dari peristiwa itu? Basen ulama jelasan, ie pun ndeq kanggo sombong-sombongan diriq. Ie pun ndeq kanggo bangge-banggean diriq. Ie pun ndeq kanggo paran diriq. Oh, aku lasing. Oh, aku taoq andit Tuan Guru Nizam. Aku alim andit Tuan Guru Nizam. Ndeq kanggo, Ibu. Itulah ibrah pelajaran dari peristiwa itu. Nggih, ndeqn mele kalah dunia, ndeqn mele kalah langit, paran diriq nie solahan bae. Laguq napi sing kalah langit, Bapak Ibu? "Ana khairum minka," unin dunia. Aku solahan dait kamu, karena aku taoqn saq aran penghulu nabi, penghujung adalah nabi, penghulu nabi adalah Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku taoqn, unin dunia. Ie pun kalah langit, Bapak Ibu. Nangis terus langit. Nggih, demen tebaraq, entan nie taoqn saq aran kekasih Allah, manusia, makhluk Allah yang paling mulia, Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie pun nangis langit, Ibu, nunas kepada Allah, "Ya Rabb, ya Allah, wah tiang begejuh dait bumi, ya Allah. Paran diriq kaji solahan, ya Allah. Nie masih paran diriq solahan, ya Allah. Muq ie siq kalah, ya Allah, bahwa to leq dunie, ie taoqn araq kekasih pelungguh dekaji, ya Allah, saq aran kekasihmu, Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Muq adeq saq pade maraq dunie, ya Allah, ya Rabb, muq kaji tunas, ya Rabb. Petaekaq saq aran Nabi Muhammad, adin saq mauq bae icaq. Adin saq mauq bae icaq isiq Nabi pelungguh, kekasih pelungguh Nabi Muhammad. Adeq saq pade taoq dait dunie." Ie pun temanikan malik Nabi tiang pelungguh, Bapak Ibu, untuk naik, untuk Isra dan Mi'raj. Muq peristiwa Isra dan Mi'raj niki, Bapak Ibu, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, nggih, lamun ndeq secara akal, lamun ndeq secara iman, Bapak Ibu, ndeq tepercaya. Oleh karena itu, tiang pelungguh sebagai orang-orang mukmin, orang-orang yang percaya, dan pelungguh tiang harus disertai dengan takwa. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard." Kembeqn basen ulama, nggih, tepedereq kalimat, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau." Dendeqn tepedereq andin. Amanu saja, bahwa kita ini beriman. Dan sekiranya penduduk bumi seni beriman, cukup andin sampai di sana. Ya. Tetapi itu sebagai kalimat penegasan ojok tiang pelungguh, tidak cukup orang itu hanya beriman. Percaya entan Nabi lalo Isra Mi'raj, percaya. Percaya entan Nabi lalo Isra Mi'raj dengan badannya, dengan jiwanya, percaya. Percaya Nabi entan taek ke langit pertama, kedua, ketelu, sampai ketujuh, sampai ke Sidratil Muntaha, bertemu dengan zat Allah, percaya. Cukup dengan itu? Tidak, Bapak Ibu. Tapi digandengkan kalimat itu dengan wattaqau, dengan bertakwa. Jadi tidak cukup, Bapak Ibu, dengan pelungguh sami mengatakan diri kita beriman kalau tidak dilengkapi dengan takwa. Tidak cukup orang itu beriman kalau orang itu tidak bertakwa. Ambil contoh, Bapak Ibu. Lueq dengan makin beriman, yakin, yakin tan araq pahala, yakin, yakin tan araq dose, yakin, yakin tan araq siksa kubur, yakin, yakin tan araq nikmat kubur, yakin, yakin tan araq surga, yakin, yakin tan araq neraka, yakin. Semuanya dia yakini. Itu beriman. Tapi beriman saja tidak bertakwa. Araq dengan semaraq menike. Lueq, Bapak, bukan sekedar ada, tapi banyak orang yang mengatakan dirinya beriman, tapi tidak bertakwa. Lamun tiang pelungguh adalah, alhamdulillah, termasuk dengan-dengan yang beriman dan bertakwa. Maka itulah yang dijanjikan oleh Allah. Nggih, di akhir ayat nike, ya, nggih, bahwa dengan-dengan saq maraq baruq, saq tidak dengan wattaqau, dengan tidak dengan takwa, dia beriman saja, maka orang itu nanti akan disiksa oleh Allah sesuai dengan pegaweannya. Niscaya Aku akan menyiksa kamu sesuai dengan pekerjaanmu, manik Allah. Nah, ni. Beriman, laguq ndeq sembahyang. Yakin entan araq pahala lamun sembahyang. Yakin laguq ndeq tegetih sembahyang. Nah, jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Maka apabila penduduk bumi niki semuanya beriman dan bertakwa kepada Allah, maka Allah akan menurunkan, akan mengeluarkan, akan napi wanita paran. Keberkahan dari langit maupun dari bumi. Insya Allah. Tiang pelungguh ndeq meq dait aran banjir, ndeq araq aran longsor, ndeq araq aran dan seterusnya, Ibu. Kalau kita semua beriman dan bertakwa, laguq berembe entan, Ibu, ndeq bengaq. Nggih, di mana-mana terjadi longsor, di mana-mana sekian ratus, sekian ribu orang hilang, digulung, ndeq bengaq tiang. Karena kenapa? Karena ruen pegawean semeton ja. Karena kenapa, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, ndeq nie saq begawean doang akan menerima azab Allah, tapi semua kita akan menerima azab Allah. Angkaq oneq tiang terima SMS, Bapak Ibu. Nunas julu abah isin. Araq kanak, mohon maaf nih, lamun araq mahasiswa, mahasiswi KKN. Araq dengan kanak-kanak KKN niki isin. Laguq ni care sembahyang ni. Mauq nunasan isin. Mauq napi udah jawab dia. Itulah yang namanya amal ma'ruf nahi mungkar. Kalau orang tidak melaksanakan perintah Allah, berarti melaksanakan kemungkaran. Ada tiga cara kita untuk melawan yang namanya kemungkaran. Ini petunjuk Rasulullah. Saq pertama harus dengan kekuatan, dengan kekuasaan. Wah ndeq tao balaqan karena ndeq jari napi-napi. Siapa yang akan melarang? Sai saq suruq dengan ndeq sembahyang? Kan araq petugas. Araq kepala desa, araq kadus, araq RT, araq RW, araq kiai, araq merbot dan lain sebagainya. Suruq sembahyang. Masalah mau atau tidak itu urusan dia. Saq penting pelungguh suruq sembahyang. Itu yang pertama. Saq kedua, lamun ndaraq kekuatan, isiq uni. Baraqan. Lalu kene pade sembahyang, tam. Ndeq bani muni, misal, laun telawan, tidak usah dengan muni. Cukup dengan hati. Itulah yang paling lemah iman kita. Nggih, untuk melawan yang namanya kemungkaran. Berarti lamun berdoa, siq side milu, ente berdosa oleh kene. Oleh karena itu, suruh dia melaksanakan solat. Bila perlu, lamun mele pade sembahyang, pindah lain lalo mondok. Kan begitu oleh kene. Oh, nggih, isin. Dan niki, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, oleh karena itu, nggih, tiang pelungguh sami sampun nah menganggap diri kita lebih dari yang lain. Nggih, merasa, mohon maaf, kadang-kadang tiang paling girang niki. Nggih, tapi saya tidak akan sebut. Nggih, pernah ditegur. Nggih, bareng tiang ngaji tu. Napi oneq tiang? Nggih, tiang baca sebuah hadis, satu hadis saq kene, nggih. Rajabu. Ha. Semula Rajabah. Ya, ini. Rajabin. Ha. Padahal menurut orang-orang yang ahli nahu, tergantung dari mana dia datang. Ha. Penggunaannya. Ha, kan niki ya. Jadi, mesti boleh. Mau bilang Rajabu boleh, Rajabah boleh, Rajabin pun masih kanggo. Saq pasti bulan Rajab mut kene, ya. Nah, hal-hal yang seperti itu kadang-kadang Bapak Ibu, nggih, merasa ndeq, saq ndeq mele tetegur, ya, silaq bae. Nggih, itu sebagai menambah ilmu. Nah, bahwa semua itu terjadi pada baginda Rasul sebagai pelajaran leq tiang pelungguh sebagai umatnya, saq tiang pelungguh ampura agung ndeq kanggo paran diriq telebih dari yang lain. Ndeq kanggo paran diriq, wah, nie jaq ndaraq laloq tie jaq ape. Nggih, sampun dah saq maraq meniki. Itu tidak boleh. Itulah pelajaran yang diambil dari peristiwa bahwa langit paran diriq solahan, kemudian bumi juga paran diriq solahan. Sehingga nangis langit, "Ya Allah, petaeqang kekasih-Mu, ya Allah, yang namanya Muhammad. Adeq saq pade kelas kedait bumi, adin mauq bae icaq saq aran." Akhirnya, baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Temanikan siq Allah untuk Isra dan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, lamun ndeq secara iman, 1239 kilometer. Nggih, mau berembe kejaoqan, Bapak. Nggih, hanya dalam kurang dari setengah malam, wah saq tulak leq Sidratil Muntaha, malik tulak ojok Masjidil Haram. Lamun tidak dengan iman kita maraq ayat saq baruq, nggih, ndeq tesadu, Ibu. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa doang 1239 kilo. Anden TKW montor pire jam. Nggih. Surabaya, Jakarta doang saq 400 sekian kilo, hampir 500 kilo itu. Nggih, semalam tibu. Enggaq-enggaq poroq tepelai, 120 doang tan pelai bis. Nggih, semalam tedateng Jakarta. Itu baru setengah ribu kilo. Bagaimana kalau 1239? Subhanallah. Lamun ndeq dengan iman, nggih, tiang pelungguh ndeq tiaq ya yakin. Sehingga sampailah, nggih, di perjalanan Baginda Rasul dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, menurut riwayat araq 5 taun betelah, Bapak Ibu. Nah, kembe 5 taun betelah, tecerita tisi ulama, ya ampun, lima waktu tiang pelungguh sembahyang sejelo semalam dengan nilainya 50 waktu. Walaupun saq lima laguq sama nilainya dengan 50, dengan 50. Salah satu taun saq betelah Baginda Rasul adalah tuleq Madinah. Iya, taun betelah Baginda Rasul malaikat Jibril, kemudian dia solat sunat di sana, padahal waktu itu belum ada kewajiban untuk solat, tapi Baginda Rasul solat dua rakaat. Mun tecerita siq malaikat Jibril, iya lemaq hijrah te leq taoq seni, mu iya eleq meq kembangan agama Islam. Alhamdulillah, Bapak Ibu, maka salah satu kota suci adalah Madinah, Madinatul Munawwarah. Saq iya taoq ente petek, iya taoq ente kuburan Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq terakhir, saq kelima adalah Masjidil Aqsa. Kemudian di sana pun Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nggih, salat sunat dua rakaat di Masjidil Aqsa. Nggih, saq sampai mangkin Bapak Ibu, termasuk tiang pelungguh, lamun maraq lumbar jok masjid, masjid, masjid di mana-mana, nggih, tiang pelungguh tu sunatan sembahyang sunat dua rakaat, dua rakaat. Pada masa itu, Bapak Ibu, nggih, teimami siq Rasulullah, para nabi, para aulia-aulia terdahulu dari Nabi Adam, Idris, Nuh, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, dan seterusnya. Iya jari makmum Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda Rasul menjadi imamnya. Masya Allah, tabarakallah. Kemudian setelah itu baru taek ke langit pertama. Di langit pertama bedait dait Nabi Adam, Bapak Ibu. Nggih, demin sermin. Nggih, Baginda Rasul siq Nabi Adam, demin besermin ojok kanan Nabi Adam, senyum, Ibu. Laguq demin nyermin jok kiri Nabi Adam, beterneng aiq penenteng Nabi Adam. Sehingga nunasan Rasulullah jok malaikat Jibril, "Ya Jibril, ye kembe?" Baruq nyakin saq ngengat ngetu jaq cemosen bae. Nani demin ngengat jok kiri jaq beterneng bae. Iya, iya, ruan gambaran, ya Rasulullah, ya Muhammad, ruan umatem. Nggih. Saq lamun ojok kanan, ruan kenikmatan, mun sermin siq Nabi Adam, cemoh. Laguq demin serioq ojok kiri siq Nabi Adam, iya ruan umat saq tesiksa yang berbuat dosa. Masya Allah, Bapak Ibu, tetangis siq Nabi Adam, Bapak Ibu, di langit yang pertama. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, nggih, tiang pelungguh sami. Maraq ayat saq baruq, Bapak Ibu. "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin." Bahwa bersegera, tiang pelungguh sami temanikat bersegera oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kembe Bapak Ibu, untuk menuju kepada ampunan Allah, menuju kepada ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Temanikat Bapak Ibu, saq kene, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. No. Bersegera kepada ampunan Allah bagi dengan-dengan saq mendapat ampunan, mendapat ridho Allah, dengan-dengan saq muttaqin yang bertakwa maraq saq baruq dan mumah beriman kemudian bertakwa, maka disiapkan surga oleh Allah Subhanahu wa Taala yang seluas langit dan bumi. Subhanallah, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Nggih. Oleh karena itu, Bapak Ibu, di langit pertama Nabi tiang pelungguh bedait Nabi Adam. Maraq saq baruq, nggih, besermin Nabi Adam, demin besermin ojok sebelah kiri. Nggih, periak laloq seongoq ruan umat Nabi Muhammad saq tesiksa dari perbuatan dosa. Oleh karena itu, Bapak Ibu dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, lueq-lueq mangkin jangken terbuka, terbuka lebar, ndeq naraq tabir. Nggih, leq bulan Rajab sampai nanti bulan Ramadan, tiang pelungguh untuk banyak-banyak mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga tiang pelungguh, Bapak Ibu, bilang jelo, bilang jam, bilang menit, bilang waktu tepiaq dosa. Oleh karena itu, banyak-banyaklah kita mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Taala. Astaghfirullah Rabbal bara. Rabbi. نافعا ووفقني عملا مقبولا. Tunas ampun jok Deside Allah Taala, Bapak Ibu. Serta mudah-mudahan teterima ruan pegawean te. Amalan makbul, makbul. Adin saq makbul, adin saq teterima ruan amalan. Apakah doa tiang pelungguh, solat tiang pelungguh, ngaji tiang pelungguh, napi jaq, mudah-mudahan teterima isiq Deside Allah. Lanjut Nabi tiang pelungguh ke langit yang kedua, bedait becondok dait Nabi Yahya, dait Nabi Ishak. Solah pasengan, Bapak Haji Ishak. Nggih, bedait Nabi tiang pelungguh meleq langit kedua, kance Nabi Yahya dait Nabi Ishak. Kelanjut Nabi tiang pelungguh ke langit yang ketiga, bedait dait Nabi Yusuf. Subhanallah. Nabi Yusuf niki, Bapak Ibu, nggih, 100 kesolahan, 100% kesolahan saq araq leq dunie niki, 99 dunie doang taoq dah. Siq kesolahan saq aran Nabi Yusuf. Sai saq 100%? Nabi tiang pelungguh, Nabi Muhammad. Subhanallah. Solah-solah uni menyebut Nabi Yusuf dan seterusnya. Memang setelah tiang buka riwayatnya Nabi Yusuf, nggih, 99 niki kesolahan itu ada pada Nabi Yusuf. Nggih, 100%-nya ada pada Nabi tiang pelungguh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, ie pun araq riwayat ni, Bu. Sampun tecerita siq Tuan Guru. Saq Zuleha saq perkosa Nabi Yusuf. Nabi Yusuf wah jari pembantu, Ibu. Wah jari pembantu sebelum diangkat menjadi nabi, jari pembantu toton meruq. Nggih, leq Zuleha, Zuleha niki seninen datu, ngoneq-ngoneq sesugul tame, sugul tame. Nah, bahaya dengan saq bedoe pembantu solah-solah, Ibu. Nggih. Mun ongoq-ongoq Yusuf siq Zuleha, mun melet, Bapak. Mun melet, subhanallah. Nggih. Tempuh Yusuf siq Zuleha. "Yusuf, tame ni." Ndeq bani, ndeq mati dengan tempuh isiq majikan. Demen tame leq ruangan mun telentengan lawang. Nabi Yusuf. Aneh, Yusuf, nane mendeq mele jaq. Oh, nine baraq leq datu, leq raje, adem tematiq. Oh, nine. Nggih, kance due doang nete nani ni, ndaraq dengan neq taon. Aku dait kamu doang nete, unin Zuleha niki. Isin melet laloq Yusuf, laguq napi basen? Ie pun tangkat jari nabi. Yusuf niki te, tetep dia napi unin te, napi basen Yusuf niki? Oh, tetu, kance due tih, aku dait side. Laguq saq ketelun adalah no. Subhanallah. Nggih. Oh, mula kanca dua laguq saq ketelu adalah Allah. Ndeqn mele Yusuf. Nggih. Tebuka atas si Zulaiha. Ha ni, ni ruen muni. Dah kaman ndeqn engat-engat si Yusuf, ya. Nggih. Ndeqn bau tertarik Yusuf si atas, tebuka malik saq bawaq, Ibu. Ha ni, ni ruen. Dah kaman ndeqn engat-engat si Yusuf. Mun pelai Yusuf buka lawang, nggih, mun tekedeng si Zulaiha leq muri, ie pun robek kelambi Yusuf leq muri. Pelai Nabi Yusuf. Musi gedek Zulaiha niki tiang bebaraq leq semamen saq jari raje. Akhirnya dipanggil semua para petinggi-petinggi negara bahwa Yusuf yang teadili, yang temate, mele perkosa seninen majikan. Jari sopoq, nggih, sopoq datu, sopoq, napi aran, pegawe, nggih, kerajaan, menteri, menteri dalam negeri, wah, ndeqne mangkin niki. Ndo juluq presiden, et periksa juluq Yusuf. Napi Bapak Ibu ibroh? Sampun nam demen terima pengaduan Bapak leq sebiniq am. Wah, anu, ni, anu. Sampun nam selung-selung mele nama kelewang lalu gorok dengan. Nggih, belum tentu sebagai seninen tesalaq. Yang pun perlu juluq tabayun, yaitu beketuan, terus juluq. Dendeq selung-selung mele lalu mateq dengan. Misal mangkin si kecewa nine senu maraq Zulaiha, ndeq mele telayani si Yusuf, men ngalo ngadu jok semame. Entan, Yusuf me, ie noaq, ie jadek melen perkosa ke unin. Padahal nie saq mele perkosa Yusuf. Nah, jari napi pelajaran Bapak? Sampun nat becat lalo terpengaruh isiq entam tebaraq isiq sebiniq sai-sai. Semenuan juaq masih Bapak Ibu. Nggih, demen dateng anak tenangis kembeq mana? Wah, nie anu kone mau terus mele lalu getek anak dengan. Pade tetunah anak tu kan. Ketuan juluq dia. Sakit jah anak tesalaq ampun tempuk si dengan dia. Subhanallah. Nah, niki Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sebentar dulu Pak Raja. Et ketuan Yusuf juluq. Mbe ruen bukti entan tetu Yusuf salaq tempuh Yusuf. Ternyata dateng-dateng Yusuf, nggih, tumuri terobek kelambi. Ani ruan bukti raja. Aden julu terobek kelambi Yusuf, tetu baruq Yusuf mele perkosa Zulaiha lu. Singan semuri terobek tie, berarti Zulaiha tie antuk Yusuf baruq. Akhir kalah datu. Laguq tetep Yusuf niki dipenjara. Bir. Dateng Darun Najah, saq nine-nine ngeraos. Daraq laloq lile, jari senine raje, masih mele pembantu nun mele. Oh, ni lile terus Zulaiha, Bapak Ibu, ya. Saking lile Zulaiha, oh, ngendeng waktu, siapak taoq, lemaq kundang bebalu dedare saq bajang-bajang, termasuk eleq to, leq jamaah Darun Najah, kundang lemaq adin dateng, adin saksian berembe ruen saq aran Yusuf. Tesiapan taoq, Bapak Ibu. Tundang terus, tesebaran undangan tipaq Tuan Guru Nizam. Semarang balu dare bis tundang. Nggih, dateng ojok sopoq acare saq tundang isiq Zulaiha. Muq to leq taoq acare niki, Bapak Ibu, tesiapan meje maraq meniki, ie taoq sanganan, ie taoq paoq, ie taoq apel, muq to poloq aladik. Demen wah lengkap dateng selapuq undangan, muq Yusuf to leq dalem penjare. Nggih. Demen wah lengkap muq Yusuf tepesogol. Yusuf, sogol lem nane, liwat to leq julun undangan. Ondo julu ek mandiq, uni Yusuf. Dendeq mandiq lem sirim solah. Ek genti pakean, menu dendeq genti pakean, mentie wah ruen tan sogol, uni tekene tie. Akhirnya Yusuf keluar, sogol leq penjare, Bapak Ibu, dengan keadaan berembe ruen leq dalem penjare. Mun liwat, sogol terus to leq julun undangan bebalu dedare saq tundang isiq Zulaiha. Napi basen Zulaiha terus, "Ibu-ibu, para bebalu, para dedare-dedare, silaq nane mulai kelor, terimaq ruen saq tuaq tie, ruen apel, ruen paoq tie, muq saq siapan ladik." Oh, ni. Ie isiq Zulaiha. Muq sogol, nggih, saq aran Yusuf dengan gendingannya yang bagus, Bapak Ibu. Muq kecengor-cengor, muq ngengat-ngengat, balu dedare ojok Yusuf, Bapak Ibu. Muq lupaq nentanya ketegal ladik, ya. Ndeqn apel mun koroq, laguq ranggut mun koroq. Bengaq laloq nongoq Yusuf saq menu kesolahan. Napi manik Allah? "Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillahi ma haza basara in haza illa malakun karim." Nuh. Tepentun ayat, oh, tie jaq ndeqn manusie lasing, anu malaekat tie jaq. Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillahi ma haza basara in haza illa malakun karim. Nggih. Siq ruen aran kehebat saran Nabi Yusuf. Bedait dait Nabi tiang pelungguh pada langit yang ketiga, keempat, kelima, keenam, kepituq. Jaq insyaallah lemaq tesambung Bapak Ibu. Nggih. Muq sai seq kayun niki, silaq ayat saq baruq bau boyaq leq Al-Qur'an, muq isin tepekancaq Bapak. Nggih. Ayat kepire pade leq surat Yusuf. Niki kisah waktu saq ngimpi Nabi Yusuf entan jelo dait bulan sujud ojok Nabi Yusuf. Nggih, ampun matur leq mamiq. Nggih, ongkah becerite anak. Nendeq semeton pun masih engkah cerita. Napi unin ayat niki? "Iz qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukaban wasy-syamsa wal qamar ra'aituhum li sajidin." Nuh. Berembe entan tegaweq Bapak? Sembahyang hajat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.